Bydd y tîm gwrthfolio yma yn sicrhau hapusrwydd a lliwenwch yn ein ysgol. Mae'r aelodau o'r tîm yn cynnwys Mrs Leo Jones, pennaeth cynnydd blwyddyn 7, Mrs Elin Atherton, pennaeth cynnydd blwyddyn 8 a 9, Ms Catrin Rowlands, pennaeth cynnydd blwyddyn 10 ac 11, Mrs Jen Hughes sy'n yn gyfrifol am cynnwys feddwl 3, a Ms Tracy Stones sy'n yn gyfrifol am cynnwys feddwl 4. This anti-bullying team will ensure peace and happiness in our school. The following people are members of that team. Mrs Leo Jones, Year 7 Progress Leader. Mrs Elin Atherton, Year 8 and 9 Progress Leader. Ms Catrin Rowlands, Year 10 and 11 Progress Leader. Ms Jen Hughes, who is responsible for Key Stage 3. And Ms Tracy Stone, who is responsible for Key Stage 4.